Мемлекеттік туды ғимараттар мен тұрғын үйлерге ілу шарасы Шымкент қаласында да өтті. Менің елім, менің туым акциясына оңтүстік өңірдегі жастар рухының белсенділері үлес қосуда. Осылайша республика күні қарсаңында айтулы мерекенің аясын кеңейтіп, қала тұрғындарының патриоттық сана сезіміне сәуле түсірмекші. Тұрғындардың өздерінің рұқсатымен барлық үйлерге қазір үлестіретін боламыз. Бұдан бөлек те бізде басқа да акциялар бар. Өте ауқымды етіп қаламызда атап өткіміз келіп жатыр. Бұл жобалардың барлығы өзіміздің жастардың да қолдауымен өзінің жалғасын табатын болады.